Nii ja tere taas kõik YouTube'i vaatajad. Olen siis nüüd maale tulnud, on reede õhtu ja olen praegu aias ja kuna on olnud üks parajalt tormine nädal, siis nii mõndagi on siin vahepeal juhtunud. Näiteks see tuulik on kõikki läinud suure tuule tõttu. Aga see pole ainukene. See on üks, mis on kõikki. Üks tuulik on veel siin. Kasvuhoone otsas. Tundub, et on nagu liigub seda kaheglaselt, tegelikult liigub suhteliselt kiiresti. Seal on kuskil üks kuldnokk, lendab just ära. Teine tuulik on veel seal. Liigun kohe sinna poole. Teine tuulik on seal. Suht kõrge postjased. Aga lähme tagasi selle tuuliku juurde, mis katki on läinud. Pigem kõigepealt see, mille jaoks neid tuulikud ma üldse kasutan siin praegu. Tuulikud on kasutusel tulnud, sest meil elavad siin ajas mutid. Ja kuna mutid on vaja ära saada, mitte vana mutid, vaid lihtsalt mutid, kes maal elavad, on vaja ära saada, siis kasutan tuulikud, et neid minema hirmutada. Tuulikutest tuleb vibratsioon, kandub maasse ja muttidele see ei meeldi, sellepärast lähevad ära. Ja see kevad pole mul näiteks muttidega ühtegi probleemi veel siia maani olnud. Välja arvatud see enne seda, kui ma need üles panin. Igatahes, mis selle tuulikuga siis juhtus? Suure tule ajal, nagu näha, on tehtud see kõva kette mootorist. Ja kui vaadata nende labade suurust hoopis ja võrreldes selle põhjaga, mille külged on kinni pantud, ja selle pisikese võlli otsas, mille küljes ta on, siis ma oluliselt öelda see imestanud, et ära murdub lõpuks. Nii et see on katki läinud, nii et ma pean võtma tolle tuuliku põhjaselt hoopis põhjamootor ja panema hoopis selle asemele. Sest nüüd on ta lõpuks tasakaalus korralikult. Nii. Nüüd ta ei vibreeri nii palju enam. Aga piisavalt see sisu tuleb siit välja võtta. Seda ma korda enam ise. Võibolla mingi laagri saab siit, aga mitte eriti midagi muud. Nagu näete, on tuulik lausa nööridega kinni maakülgelt tõmmatud, et ta ei kõiguks nii palju, sest olge mahuselt on suhteliselt pikka vaja otsas. Ja praegu kõen näha, et tuulega ta lihtsalt liigub vaikselt. Tuul on päris suur, nagu kevadel ikka, aga võtan need kaasa ja liigun teise tuuliku juurde. Nii, nagu te näete, siis olen ma ka teise tuuliku kohale vedanud. Positiivne asi on see, et selle kahjustused on õnneks minimaalsed, võibolla seda rootori polti on natuke kõvemaks panem, aga igatahes siin see probleem ongi. See kruvi, mis ma panin, et ta saaks suunda muuta, on lihtsalt katki läinud. Aga õnneks on seda suhteliselt lihtne panada, ma panen lihtsalt natuke jäämööda, ma puurin nüüd siia väike natuke suurem augu ja panen uue pikema ja kõvema kruvi siia sisse. See peaks küll vastu pidama igatahes järgmised kuud. Lihtsalt ma arvan, et kõigepealt enne läheb mul see kruvi siit katki, mis seda suhteliselt suurt tiivikut kinni hoiab. Nii et aga parandan selle ära ja siis panen üles ka. Ja siis läheme jätkame tolle esimesed selle tuuliku parandamist siin. Vahetame mootori osa välja ja siis riputame ta uuesti taeva alla ära. No nii ja nagu te näete, siis olen ma tagasi tulnud oma tuppa ja oma tuppa. Nagu te näete, siis on see natukene segamine, aga nüüd räägiks pigem sellest, mille jaoks ma üldse tulin. Kuna siia maani pole mul aeg olnud seda teha, siis nüüd on küll viimane aeg. Tule põlema!
Tulin siis oma tuulikut tasakaalustama. Kuidas ma seda siis teen? Ma kasutan lihtsalt paari kruvi ja paari mutrit, et ja keeran nad lihtsalt nendesse kohtadesse oleneb kas kaks tükki või siis üks, et ta tasakaalu jääks, et ta jääks niimoodi mul, kui ma ta seisma panen, et ta ei hakkaks mul liikuma näiteks niimoodi üles poole. Sellepärast, et see ots on raskemaks muutunud. Sellepärast, et ma lõikasin siit otsa maha. Sellepärast, et siis vahepeal oli see liiga raske. Aga nüüd on hoopis see liiga raske. Nii. Seal on üks väike telekas ka. Emaplaadid ja asjad ja arvut ja raadio ja seal on... Ja seal on ka naabrid. Ja puurid. Aga jah. Ma tasakaalustan ta nüüd ära ja siis lähme paneme ta välja üles. No nii, nagu te näha võite olema, siis välja tulnud ta see tuulik on jällegi üles seatud ja ka ära tasakaalustatud peaaegu 100% sai tasakaal, ütleme nüüd, et 98% tasakaalus on see. Aga see tuulik on nüüd korras. Nüüd on vaja veel teine tuulika korda teha. Mul tuli just üks asi meelde, et mul on veel üks tuulik siin autokatuse peal ainult, et seda... Oh, tegelikult selle saab ära kasutada selle teise tuuliku juures, kuna see on suht lahti sisse. Panen selle kasutusse. No nii, ja nagu te näete, siis olen ma... Oleks, ma panen raadio kinni kõigepealt. Nagu te siis näete, olen ma... kaks tuulikut lahti võtnud, see on see, mis kasvuhoone otsas oli ja see oli see, mis auto peal oli. Seda ma enam tagasi ei pane. Mõlemad on sisuliselt täpselt samast asjast on labad tehtud. Mõlemad on arvuti ventilaatorid, see on 120, on 80. Ja kõvakette alus on siin mõlemal olnud. Selle oma on seal kapi peal. Ja mis siin veel tuleb teha? Ega eriti midagi tuleb, ma pean lihtsalt vaatama, kas ta siia sobib ja nagu näha sobita siia. Sobib kuidagi. Jah, sobib ideaalselt, isegi augu kohad lähevad täpselt. Aga nagu nii, ta tuleb niipidi. Nii et see sobib igatahes siia väga hästi. Nii. See on kinni, mul tuleb lihtsalt veel see vana ära võtta siit küljest. Ja asendada uuega. Ja selle oma, mis kasvuhoones oli, selle pean asendama selle väikse jupiga. Nii et... paneme selle siis nüüd juppi haaval kokku ja siis vaatame, kuidas annan vahepeal üldvaated, kuidas on edasi arenenud.